مشايخنا ومعلمين أجمعين من العلماء والأولياء والشهداء والصالحين، أن الله الكريم يتغشاهم برحمة ومغفرة ويعيد علينا وعلى جميع إخواننا المسلمين، خصوصا شيخي الإمام شكر يونس والشيخ حسن مشاط والشيخ حبيب الله المكي والشيخ عبيد بن حسين المالكي المكي، ثم الشيخ حسين بن إبراهيم المكي، ثم الشيخ عثمان الدمياطي، ثم الشيخ علوي الكبري، ثم الشيخ الحفني، ثم الشيخ البديري، ثم الشيخ مولاي إبراهيم، ثم الشيخ مولاي محمد شريف، ثم الشيخ فقيه الحكمي، ثم الشيخ ابن حجر المكي، ثم الشيخ زكريا الأنصاري، ثم الشيخ عز الدين بن فرات، ثم الشيخ تاج الدين السبكي، ثم الشيخ تقي الدين السبكي، ثم الشيخ عارف بالله ابن عطاء الله السكندري، وأصولهم وفروعهم، أن الله يقضي حاجاتنا أجمعين ويرزقنا الصحة والسلامة في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 60, baris keempat dari atas ke bawah. Khatimatun, penutup. Berarti kitab kita ini selembar lagi selesai. Napa guru gantinya? Rahasia. Kena dipadahkan. Khatimatun, penutup. Nas'alullaha ta'ala husnaha fi munajatihi radhiyallahu ta'ala anhu. Itu bahasa Arab lah, penutup. Lalu apabila sudah penutup, lalu ada doa, nas'alullah. Nah, inilah suatu kesudahan, pahabisan ini kitab. Kalau sudah penutup, habis terus dari kitab nih. Kami pohonkan, memohon, ujar pengarang kitab, akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan kebajikan, kebaikan-kebaikan. Mati di dalam membawa iman atau husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Pengarang kitab mendoakan kita. Pengarang kitab Ibnu Athaillah As-Sakandari, makamnya di Mesir. Ulun sudah ziarah ke makam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Bau harum keluar dari dalam kubur beliau. Mesir. Nah, di Mesir tuh banyak ulama-ulama besar. Mudahan kita suatu saat ke Mesir. Amin. Ziarahan. Nah, lalu kata pengarang kitab, kami pohonkan, memohon akan Allah Ta'ala akan kebajikan, kebaikan mati di dalam membawa iman. Artinya matinya husnul khatimah. Yang sempurna. Nah, yang sempurna lagi. Mati husnul khatimah, apa, husnul khatimah sempurna aja lagi. Masya Allah. Hai Tuhanku. Nah, ini doa pengarang kitab. Bermula aku fakir, ulun ni kada punya apa-apa. Mak. Nah, lalu doa dari pengarang kitab ini meresap ke jiwa kita. Aku tidak punya apa-apa. Pian coba amati, urang nang meninggal dibungkus kain kapan. Adalah kain kapan tu bakantong? Handak membuat HP, handak duit, meletakkan dompet. Nah, kita kembali ke tidak punya apa-apa. Apa nang dibawa lagi? Gigi palsu emas jadi waris urang. Habis semua. Nah, itu pengarang kitab sudah mau, apa ngarannya tuh, mendidik kita semua. Jangan kita merasa memiliki, tapi kita hanya merasa dititipi. Maka kalau itu di dalam jiwa kita, kita merasa fakir. Arti fakir kada punya apa-apa. Milik urang jua. Wah, nyaman ngini nih. Mun marasa milik saurang tarus, bah, iya dah. Apabila yang kita miliki itu bebanyak, senyum kita. Apabila yang kita miliki itu habis, senyum jua, tapi kesambang lihum. Senyum yang keduanya lain. Senyum yang pertama banyak nikmat. Senyum yang kedua nikmat tuh hilang. Dan pasti hilang. Pasti terpindah. Nang kada tapindah dua, iman dan Islam. Kada boleh pindah kepada siapapun. Kalau lain pada dua ni pindah. Am, kaya apa yu kita-kita yang hadir nih? Kada kawa takajut ke Haji Mahdi ai. Pasti pindah sampai kuburan jadi Martapura. Seberang Sultan Adam. Ada ruko situ. Pindah bubuhannya, dijual bubuhannya kuburan. Ya apa? Kuburan alkah keluarga dijual bubuhannya. Tapindah mama, tapindah kai di situ. Ada nang kada kawa dipindah, diuruk langsung lawan semen. Ulun padahkan, haram hukumnya jar ulun membuat bangunan di situ. Ulun ada pengajian di situ, ada maasi bubuhannya. Tatap ai diuruk. Apa ini jadi napa? Kada tapi anu jua. Panen bank kah di situ? Anunya tuh, mas seberang Sultan Adam minimarket Sari Alam seberangnya. Ada situ ruko. Sunyi jua ai. Kuburan ada di dalam tuh. Kaya apa? Berat. Sampai kuburan ja tagusur. Nang manukari jua, nang iya bahasa urang tuh kada pintar agama, nang manjual sama. Nah, inilah yang terjadi. Memang harta tuh kaya itu. Hanya kita-kita yang hadir ini, iman Islam kada boleh pindah. Yang lain tuh bisa pindah, bisa tapindah, bisa diakui urang. Nah, ini nang berat banar. Lihat pengarang kitab sudah manyindir kita semua, ulun masuk. Hai Tuhanku, bermula aku fakir, aku ini kada punya apa-apa. Bah. Ketika kaya, kaya aku, waktu aku sugih, am, sugihnya beliau pun tetap merasa fakir. Nang bermasalah tuh urangnya fakir merasa sugih. Nah, ini nang parah banar ini manusia. Berat kada? Pasti kita nih, Pak ai, Bu ai, tapindah semua. Nah, napa lagi? Maka betapa pula tiada aku sangat fakir. Kayapa aku kada mengaku fakir? Pada ketika fakirku, memang aku fakir. Itu bahasa kita. Gimana aku kada mengaku fakir? Memang aku fakir. Dari tidak punya apa-apa, kembali tidak punya apa-apa. Ibu-ibu, khususnya pian, Bu, adalah Bu bayi itu lahir langsung beamas lah, Bu? Adalah bayi lahir langsung bebaju? Karena meninggal dunia. Nah, sama ya, kembali ya jua. Am, kita ingat ke situ aja, pian. Oh, kita jangan merasa beilmu, kita nih jangan merasa punya kekayaan, jangan merasa fasih, jangan merasa hebat, tidak usah. Makanya nang hadir-hadir ai, mayat itu kenapa maka kada sujud, kenapa maka kada rukuk? Karena kada perlu dihormati lagi, inya meninggalkan kita. Ngapain kita menghormati orang yang meninggalkan kita? Kan kita tuh kan kalau lewat di tengah, ya orang tuha lah, betunduk dikit. Jangan seperti rukuk, jangan. Kan itu menghormat lo. Kenapa maka sembahyang jenazah tuh kada ada rukuk? Karena inya meninggalkan kita. Wong kada hendak tu pang ditinggalakannya aja, guring di kuburan situ. Nah, kaya apa? Kita ditinggalkannya, walaupun kita kada mau ditinggalkannya, pian jua menggeraung, menangis. Pernah tuh kejadian tuh di Guntung Lua tuh, orang Banjarmasin. Suaminya serangan jantung, meninggal dunia. Kaya raya di Banjarmasin, punya apartemen macam-macam. Kebetulan ulun diminta oleh buhan Guntung Lua mentalkinakan, menangis. Bininya menangis. Nangis nang bini ini, kada tahu jua ulun. Meraung-raung menangis, jauhakan pang jar ulun. Anu membaca talkin nih asa taganggu. Jauhakan pang, Pak, ulun nang kada rasa taganggu talkin nih. Manangis, nang ngaran bibinian manangis nyaring. Hanya ulun nih asa kada anu ai nah, jauhakan. Setelah dijauhakan, sidin tadi buat buhannya dalam mobil. Tendangnya kaca mobil pecah. Ya bahamuk-hamuknya situ. Badua batiga, acil maacil. Ada sanggup. Gagah jua jar binian nang ini. Ulun suruh lalakian kaya apa? Siapa? Ada kah dangsanaknya? Ada guru lalakian. Tuh urus dangsanakmu. Inggih guru ai. Ayo langsung habis nalkinakan. Tuntung. Di kuburan tuh nah bahamuk-hamuknya. Itu tuh nang diharamakan tuh. Nang meraung-raung menangis tuh. Nah, makanya ada ulama, guru-guru, bibinian jangan baparak kubur. Kanapa? Inya kada panahanan, inya bisa manangis, inya babunyi kadang-kadang. Bu, kalau kami lalakian, Bu, manangis, kadang-kadang banyu mata ja nang lilihan. Kalau bibinian manangis, bisalah banyu mata bulilihan atau babunyi, Bu? Nah, ibu-ibu badiam. Kalau bibinian manangis tuh kabisaan babunyi. Kalau kami kada, bisa ja kada. Itu bedanya, terisak-isak. Makanya dilarang, jangan mendekat dulu, selesaikan dulu acara bapak-bapak, baru perempuan mendekat kubur. Bercampur jangan. Nah, lalu ulun handak bulik, minta banyu pang guru, supaya tenang anak ulun ni guru. Bacakan Alam Nasrah. Nasihati guru. Kalau mbak, kalau suami itu sudah meninggal, didoakan. Jangan terlalu seperti itu menangis. Dia tidak akan hidup juga lagi ke dunia. Orang ulun dijawabnya. Sampian nggak merasakan yang ulun rasakan. Rasakan situ. Kalah jua kita. Ulun bisa aja jua manangis waktu abah meninggal tuh, habar di Madinah meninggal. Bangkak mata. Menangis kita kan namanya manusia. Tapi yang meraung-raung tuh jangan. Nah, mulai kita sudah kitab kita nih, hilangkan rasa memiliki, tapi merasa dititipi. Ini nih nang ngalih nih. Berat. Akhirnya seminggu ditelepon urang. Saya tahu aja. Ada apa yo, Pak? Anu guru, anak ulun guru nah. Manangis terus guru ai. Belajar tauhid, Pak ai. Bawa nuntut ilmu. Ada makan guru ai, urusan dia. Kawa lah guru pian menterapi meruqyah, ulun kada ahli ruqyah. Cari ai guru nang bisa menterapi, kan nya bisa diterapi kaya itu ja, tahu jua ulun. Nah, pas 4 bulan 10 hari lebih 3 hari kah, telepon pulang, kawa guru jadi saksi nikah guru, anak ulun gini. Ya, satumat ja. Ya, Pak. Nah, coba mulai sekarang. Kita akan meninggalkan yang kita miliki. Mulai sekarang keluarga ai. Hanya dititipi, jangan merasa memiliki. Hati kita insya Allah merdeka selamanya. Tapi ini jangan diucapkan lah lawan keluarga, lawan anak cucu. Ini dia hendaknya di hati. Aku umanya ai kada merasa memiliki lawan ikam. Nangis inya. Nah, aku lakiku ai kada merasa memiliki. Aku nak ai kada merasa memiliki. Jangan kaya itu tuh di hati. Ini ilmu yang kita kaji ini ilmu hati. Ilmu hati. Supaya hati kita connect ke Allahnya kuat. Nah, kayapa aku kada mengakui kepakiranku, aku memang asalnya tidak ada. Dan bermula aku bersangat tiada mengetahui. Nah, bersangat kada ada punya ilmu pengetahuan sedikit pun. Itu pun hasil membaca, belajar jua. Berarti kadada menghilangkan merasa alim tuh kadada. Ini kitabnya lah. Ayo, malam ini kita memblokir merasa memiliki. Ngalih nih. Merasa memiliki. Dan jahil pada ketika ada pengetahuan, pengetahui. Nah, itu mengetahui. Dan jahil, aku tetap kadada beilmu, walaupun aku dikatakan punya pengetahuan. Masya Allah. Urang alim luar biasa, tetap menghilangkan rasa alim. Ibnu Athaillah As-Sakandari. Paguruannya Syekh Abul Abbas Al-Mursi. Wah, di Mesir ziarah kita nih. Masya Allah. Nang ngalih tu pian keluarga ai, urang batakun, kita manjawab, di ketika kita manjawab, kita merasa alim. Situ syiriknya. Ngalih tu. Ai di hati anaknya, Jamal betakun, Hairul betakun, ayo. Ka Anton betakun, Ka Haji Imul pian betakun. Di ketika ulun menjawab, ulun ada rasa alim, kena. Konslet sudah. Buka kitab, ada dalam kitab. Caranya, hati diatur. Dalam kitab begini, sampaiakan inilah ilmu hasil beguru. Berarti ilmu guru, bukan ilmu kita. Apalagi ngomong, kualat, bah, anggenya. Kada kawa. Hah? Kalau masih asumsi itu pendapat. Selama kada pengakuan aku alim, pintar, namanya bertukar pendapat itu dibolehkan. Rasulullah aja bermusyawarah. Di hati jua, maatur hati. Ayo nang hadir-hadir. Hati ini kan tempat pandangan Allah. Kita maurusi nang dipandang Allah. Jangan terlalu sibuk maurusi yang dipandang makhluk. Adalah keluarga nang hadir. Urang maurusi hati kita adalah urang lengah maurusi hati masing-masing. Urang maurusi kita, lahiriah kita nang diurusi urang. Lahiriah tu bisa tertipu, tapi di ketika kita maurusi hati kita, kita berbenah. Berat kalau ngalih nih. Pian kalau kawa merasa dititipi, kada merasa memiliki, insya Allah senang aja. Ulun guru mauk, diam ai. Dalam hati ulun pian nang mauk. Tapi muntung tetap ja pang asa kesal, bisa. Tapi nang hadir-hadir, jangan sampai ke hati. Hati pian harus dipelihara supaya Allah memandang isi hati kita tuh bagus. Memperbaiki tempat pandangannya Allah. Bah, ngalih nih. Nah, kaya apa? Allah Ta'ala menilai hati kita, bisalah Allah Ta'ala tasalah? Bisa kada? Nah, kalau urang menilai kita, bisalah tasalah? Contohnya nih, ini kaya anda Haji Rajali nih, sidin. Nih, kami be-WA-an, beteleponan, yasinan. Nah, sidin, tatanya sidin. Ulun guru, anu, ada suuzan, dada besuuzan, ulun memandang pian baik sangka tarus. Iya kalo, takajut sidin. Di belakang anu tuh, apa, ulahnya tahu rumah sidin di situ. Yasinan ibu-ibu. Dikira sidin ulun tim sukses. Kada bujur. Hah? Ada bubuhan RT kan pandiran-pandiran, pas ulun ada di situ, ulunnya pengajian. Ibu yasinan kena, pas ibu yasinan rumahnya di situ. Ham. Artinya ulun nih melihat pian nih, hak ji ulun. Pian nih mungkin bini sidin kalau anggota yasinan, hak ulun mandangnya situ. Antar bini sidin kalau sidin pulang memandang ulun, guru ini tim sukses kah? Nah, ya. Itu contoh penilaian lahiriah. Karena sidin mau merekam, ini guru lah, ulun suuzan, kadada besuuzanan, husnuzan semuanya. Pian bujur, ulun pun bujur sama. Hah? Bujur? Kan bisa tasalah kalau nang kaya itu. Urang tu muha nang kaya panyarikan lah, soalnya kada, dasar muhanya nang kaya itu. Kayaknya kali kita kadang-kadang tasalah. Ada urangnya murah senyum, pian di pasar Martapura tuh murah senyum urangnya. Ulun buka kaca mobil nah, anu, "Assalamualaikum Guru Udin." "Waalaikumsalam." Oh, kada kenal kada siapa nih murah senyum nih. Murah senyum. Beparak ai minta duit pang guru nukar ruku. Ya, iya kah? Ham. Kalah. Preman soalnya. Ham. Ayo nang hadir-hadir keluargaan nih. Kita sibukakan yo membenahi hati yo. Karena Allah memandang kita kada salah, kada bisa salah. Tapi kitanya lengah dan urang kadada nang maurusi hati kita, kita sendiri yang maurusi hati kita. Urang bisa maurusi, ini guru tenang ja kaina ulun maurusnya, kan bisa. Coba hati. Uruslah hatiku lah, aku handak guring dahulu. Ini kemana kah hatiku tuh jagakan mah. Nah, ini ngalihnya nih. Makanya keluarga nang hadir tiga, urang nang masuk neraka tuh tiga nang bedahulu. Tuan guru, urang dermawan, urang nang pejuang sabilillah. Rata-rata ria semua. Ria, pamer, bangga. Berat pian. Mun kada kuat-kuat, pondasi bahaya, tarabang. Nah, berat banar. Kaya apalah kebeningan pengarang kitab nih. Hati urang kaya apa? Nya hati urang. Nah, napa tadi? Di ketika ada pengetahuan, tatap merasa kada tahu, ngalih banar ini. Kawa tarus ya menjawab jar. Guru Udin nih jar, jar bubuhannya ada menjawab kaya itu. Guru Udin kawa tarus menjawab jar. Kitab di hadapan. Kitabnya ada di hadapan, kaya apa? Nah, kitabnya ada membukai jua, apa salah? Pian jakanya ulun nang pertanyaan pian, ulun duduk di perpustakaan pribadi ulun, ulun foto takajut pian. Tahambur kitab kaya apa, Mal? Belipat semuanya, babnya bab sandean semua. Demi dangsanakan-dangsanakan ulun di grup ni nah. Karena rame grup ni sakalinya, ujar buhannya besamut kepala Guru Udin, kada ada besamut, kada ada besamut nah. Pian tatanyai urang nang hobi, nah yo. Ya kada nyaman kan, Mal? Pengarang kitab mengalir pahalanya, paguruan ulun mengalir pahalanya. Ayo. Membahas satu ilmu nang dibahas satu bab nang permasalahan tuh. Misalnya bab wudu, di situ ada masalah niat. Niatnya nang dibahas lebih hebat daripada 1000 rakaat sembahyang sunat. Ayo, di grup kita sini jua bahas ilmu. Siapa nang memulai ini, bisa Faisal nang memulai ini. Kaya apa? Nyata belum membahas ilmu tuh, ya Allah, lebih hebat daripada, ai, membahas ilmu tuh kan lebih hebat daripada 1000 rakaat sembahyang. Ada kada hadis Nabi, "Talabul ilmi khairum minas sholati was siyami waz zakati wal hajji wal jihadi." Menuntut ilmu itu lebih hebat dari seluruh sembahyang sunat, seluruh puasa sunat, seluruh berhaji yang sunat, seluruh Bezakat yang sunat, berarti sedekah. Seluruh berjihad yang sunat. Kita ke Palestina, perang lawan Israel, apa nang dibawa? Imbaknya Benyamin Netanyahu mati, baik kita membahas ilmu. Luar biasa membahas ilmu nih. Nih ya, malam ini nih masuk. Aku juga kajut ulun. Nah, ulun. Kakak Haji Mul ada nah. Nah, ulun pantun nih ada nih. Nah, anu jua tuh Nisa ada jua, Pia ada jua tuh nah. Wah, ulun nih. Jamal, kamu ada ini. Kada apa-apa. Raminya nih tergabung nang kayak ini terus lah. Pada ulun ni kurang istirahat kai. Tapi tabila membahas ilmu pin rajin, anu asik. Kurang istirahat ulun ni. Tapi asik. Asiknya nih ngalih lah. Nah, terus lagi lah. Hilangakan merasa beilmu. Dan ada ilmuku, jar sidin, tatap aku kada merasa beilmu, maka betapa, bagaimana pula tiada aku bersangat jahil pada ketika jahilku. Nah, kayapa aku kada mengaku jahil? Memang aku urang jahil. Nah, berarti jar guru ulun bahari lah, apabila dipadahkan urang kada pintar, kada papa, dasar kada pintar. Ngalih jua lah. Dasar kada pintar ngini, dasar kada pintar. Dasar kada beilmu ngini, dasar kada beilmu. Nang beilmu tu Allah Ta'ala. Ngalih pang nih. Tapi kah Haji Nurami bisa tetampar jua pang. Nah, ya lah. Apa? Pembabal. Tampar pian lah. Aku tahu orangnya. Orangnya juga Google dia orang menyambat itu. Padahal dia kan menyambat dirinya, yang orang lain itu menyambat dirinya. Nah. Nah. Sampai sudah tak. Nah. Soalnya lapar aja. Bahari. Bahari. Kayak apa kita-kita yang hadir nih. Hanya mulut urang tu kayapa kalawan kita, kada papa ai. Hati secara manusiawi memang. Tapi kalau mengganggu hati kita, lebih baik kita menjauh. Hati kita jangan terganggu. Kalau sudah main tangan pang Hairul, tangkis Hairul. Jangan kada ditangkis. Berusaha tuh disuruh jua untuk menangkis. Nah, itu tuh. Urang beparang kah? Bejauh lari ai. Bah lah, am dalam kitab nah. Napa lagi? Hai Tuhanku, bakumasung sudah tuh, belanya hai Tuhanku. Ini bahasa kita tuh mengadu lawan Allah. Coba pian mainakan yang ini. Tangah malam kah? Ya Allah, di sisa-sisa umur ulun ini, ya Allah, bimbing terus dalam kebaikan, ya Allah. Tatangis. Ya Allah, seluruh orang yang kenal dengan ulun, ya Allah, kabulkan hajatnya. Dan ulun tidak bisa membalas kebaikan-kebaikan orang yang kenal dengan ulun, ya Allah. Hanya satu, ya Allah, berikan kebaikan-kebaikanmu, ya Allah, kepada orang yang baik lawan ulun. Ulun kada sanggup dan kada kawa membalasnya karena banyak banar kebaikan hamba-hambamu kepada ulun, ya Allah. Doaakan urang nang baik lawan kita tangah malam. Doaakan urang yang teman curhat lawan kita tangah malam. Kada kawa guru ulun bangun tangah malam, parak azan. Ulun guru bangun istiqamah jam 7, bah parah banar ini. Doaakan. Allah Ta'ala maha tahu kebaikan urang lawan kita. Kita balas, kita balas urang tu, baik urang tu dengan doa tengah malam, mendoakan mereka. Doa rijalil ghaib afdalu. Mendoakan urang nang urang kada tahu kita mendoakan urang itu, itu paling hebat amalan. Nah, itu rahasia-rahasia tuh guru-guru ulun tuh. Mendoakan murid-murid tengah malam. Karena jar sidin kita ni dinai berkat murid kita. Jadi kita nang kaya ini nah berkat murid. Kita kadada punya berkat, si inya nang mengganggu kita beberkat. Padahal dia yang beberkah. Wah lah, di mana abah berkah murid itu? Karena mereka kada sombong. Kita diberinya titel sebagai guru. Kita dimintanya untuk datang mengisi pengajian. Baik sangkanya inya dengan kita. Wah, hanya murid tuh nak ai, nah, ini di pada perguruan menyintari kita, menyinari kita, lalu kita bersinar. Mereka matahari, kita hanya bulan jar sidin. Malah bulan tuh kadada punya sinar dari sinar matahari. Hanya, maaf, mulia murid sebenarnya pada perguruan. Wah, berat kada? Urang datang sidin ke kita. Urang datang, baik sangkanya murid lawan kita tuh nah. Inya datangan mengaji ke saurang. Siapa nang menggerakakan? Allah. Nang bebahayanya kaya ini, ikam suatu saat makin banyak murid, hati-hati ikam makin ria, makin sombong. Urang makin banyak hadir di pengajianmu, hati-hati hatimu. Ah, bahaya ikam. Sanggup kada ikam bertanggung jawab di hadapan Allah karena di akhirat? Apa yang ikam sampaikan sahuruf aja salah, tanggung jawab ikam. Satu huruf kebaikan yang ikam sampaikan, banyak pahalamu. Kayapa bah menyelamatkan diri daripada masalah itu? Hilangkan keakuan merasa beilmu, sampaiakan ilmu gurumu. Gurumu pun menyampaikan ilmu gurunya, gurunya pun menyampaikan ilmu gurunya, sampai ke sahabat, sahabat pun menyampaikan Rasulullah, menyampaikan ilmu Rasulullah, Rasulullah pun menyampaikan miliknya Allah, yaitu ilmunya Allah. Nah, bahasa kasarnya kaya ini keluarga, jar urang Amuntai balimbah. Balimbah kah? Paham lah balimbah? Napa balimbah tuh? Nah, balimbah. Lain talimbah, oh, beurut. Bila merasa satu angka bahaya sudah. Ibarat bemobil itu harus bakakarasan, balimbah ha. Nah, supaya kita selamat. Bila kita bakakarasan berbahaya, kita balimbah aja, mengalah aja. Nah, nyaman tuh. Mengalah aja kita. Biar aja urang karas, mengalah saurang. Biar aja urang maancam, mengalah. Jar Guru Sekumpul manasihati Guru Sukri, termasuk di Sekumpul tuh waktu itu, ulun ingat, kada usah jar sidin anu sidin nang pina nang ilmu-ilmu taguh-taguh sidin kada usah. Tapi Guru Sekumpul ahli bela diri jua sidin. Kada usah ilmu-ilmu taguh tuh, kada usah. Kayapa caranya? Apabila urang jagau, surang bukah. Lari. Salamat tuh. Jar sidin. Om. Ada amalannya supaya urang kita jangan belawan lawan kita, kita kada belawan, kada melawani ada. Apa amalannya? Bismillahirrahmanirrahim ya, 21 kali. Anak guring. Urang haid kan kawa. Tuh ilmu kada belawan. Oh, walaupun hati panas tapi kawa jadi didinginakan. 21. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Anak guring. Ulun guru taguring guru ai, kada sempat lagi baca bismillahirrahmanirrahim. Uma. Kada usah sanapas, kada kawa apa isa. Ah. Ii, munnya manggah, Bang. Ngalih banar. Nang sanapas tuh bismillahirrahmanirrahim. Apa? Fatihah. Urang tuh dalam perlindungan Allah. Nah. Inggih. Nah, hebatnya nah. Ini ilmu beanu semuanya kita ini nah. Nya handak habis di kitab nih. Inya jar guru ulun, mun kawa hadir di awal kitab tuh ada doa, kemudian Di akhir kitab itu ilmu-ilmu jar urang tuh patikaman. Nah, pas aja kanda nih hadir sakalinya. Nah, kaya apa hati pengarang kitab nah. Kemudian lagi, hai Tuhanku, daripada aku barang yang berpatutan dengan kejahatanku. Nah, berpatutan tuh ulun selalu tekerja nang jahat-jahat. Dan daripada engkau sesuatu yang berpatutan dengan kemuliaan engkau, daripada ihsan, ulun ni jahat, sedangkan pian ya Allah mulia tarus, baik tarus pian ni, ulun ni jahat tatap dibaiki pian. Allah Ta'ala kaitu. Ini bahasa kitab lah. Ayo. Ulun ni jahat ya Allah, tapi pian tatap baik lawan ulun. Ma, urang kada sambahyang ja diatur napas. Urang kada sambahyang ja rajaki diatur. Kadang-kadang urang kada sambahyang malah babanyak rajakinya. Aku guru dia makin panyambahyang pina sakit banar. Nah, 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 ini babahaya jua pandir kaya ini nih. Ayo. Jakanya Allah jahat lawan urang kada sambahyang tuh dimati Tuhan habis dah. Kaitu kah sifat Allah lah. Kita jahat lawan Allah Ta'ala, tapi Allah Ta'ala tetap baik. Ya Allah. Hah? Daripada ihsan kebaikan-kebaikan, jika menyatakan kelebihan ibadah daripadaku, maka dengan semata-mata karunia engkau jua. Ulun ni dianggap urang paibadat, karunia pian jua, pambarian pian jua, kahandak pian jua, partulungan pian jua. Nah, ini nih. Iya. Handakkah kita badialog lawan Allah? Baca Quran. Kalau kita handak badialog lawan Allah, baca Quran. Kita membaca Quran, nang mangawakan siapa? Allah. Nah, ayo. Hati kita membaca Quran, nang menggerakakan siapa? Allah. Berarti Allah Ta'ala menarik kita supaya kita berdialog dengan Allah. Itu rahasianya. Pengajian di Haji Fahmi. Ada urang baalasan, ulun guru ai kada kawa nuntut ilmu lagi, ulun haur. Ulun guru ai sambahyang gan balang kambingan. Ulun guru ai wahini guru ai pina ngalih banar melakukan kebaikan. Kaina ai mahadang taufik hidayah Allah pulang ulun. Apa jawaban ulun? Kalau Allah Ta'ala benci lawan pian, Allah Ta'ala kada kepengen pian mahadap dengan Allah. Karena pian pembenaran terus. Kan banyak urang nang itu tuh. Seakan-akan sidin ni membenarkan diri sidin. Ulun guru sambahyang gin kada kakaruan guru ai wahini. Baca Quran kuler ulun ni guru ai. Hanya guru ai ulun takana sibuk guru ai, kada tapi kawa lagi mengerjakan kebaikan. Itu bapandir. Ulun kada kawa membenarkan urang bapandir baalasan kaya itu. Pak, kalau baik kita balik ja, kalau Allah Ta'ala kada kepengen pian mahadap Allah, karena Allah sudah benci lawan pian. Karena pian merasa benar dengan alasan itu. Jar ulun jaga sembahyang, kaya apakah caranya? Kan kaya itu tuh. Pian kada kawa nuntut ilmu, tuh hak pian. Sempatkan menuntut ilmu di sela-sela kesibukan pian, jar ulun. Kapan pun terserah. Kada kawa, jar ulun, tiap minggu, setengah bulan sekali. Kada kawa setengah bulan sekali, sebulan sekali. Kada kawa sebulan sekali, 3 bulan sekali. Ulun kada kawa tu pang guru ai total. Nah, kada tahu. Pembenaran. Kan banyak nang kaya itu tuh. Kawa lah kita, oh kaya itu kah, Pak? Kada mau. Kita kada boleh urang yang pembenaran nang sebenarnya itu kada pas. Ai, Rasulullah menyuruh nuntut ilmu. Tapi ulun guru ai sibuk ini itu. Silahkan pian sibuk, sempatakan kapan pun pian kawa, mudahan kawa. Kan kaya itu tuh. Ai sambahyang dipaksa badiri, kada kawa, duduk. Kada kawa duduk, berbaring atau berabah, kada kawa bergerak, kelopak mata gerakakan, kada kawa jua lagi, ingatan ai lagi, Kada kawa jua lagi, siap-siapan ai kain kapan ditukarakan. Habis sudah. Ha, Bapak Ibu. Nah, makanya keluarga yang hadir di dalam kitab Syajatul Arsadiyah, bubuhan juri Kalampayan. Wahai seluruh juriatku, kata Datu Kalampayan. Tidak ada kemuliaan setelah para nabi dan rasul kecuali kemuliaan menuntut ilmu. Tidak ada lagi kemuliaan setelah makam tingkatan derajat nabi dan rasul kecuali kemuliaan menuntut ilmu. Nah, itu tuh. Hebatnya lah menuntut ilmu tuh. Iya jar ulun, kada kawa, ulun guru jauh live streaming. Ulun guru mangaji lawan siapa, terserah. Nah, itu ja. Pian-pian hadir, jujur. Pernah ulun manyuruh pian ngaji lawan ulun, pernah lah? Pernah lah? Jamal, pernah lah Jamal? Kada pernah, ngapain ulun manyuruh? Tuh hak hati pian, urusan Allah tuh. Adalah, Kak? Kada ada. Nah, kayapa? Kita bahari pengajian berapa ikung urangnya? Handak ampihan. Sambat urang macam-macam pengajian tinggi ja. Nah, lihat. Nih, tahu sejarahnya nih, pian nih pahlawan 45 nih. Ke Haji Nur Rahman sama nih. Ya kalau pian mau urus Masjid Nurul Iman, kayapa pian? Mun kada sabar-sabar, bisa ampih. Arusakan aja yang ngandai kada apa-apa. Ayo. Berat. Pon. Han, handak ditutup masjid jar. Kayapa? Berat kah antunai? Berat. Ulun pernah, ulun kada menyambat lah di daerah mana. Guru kada usah datang. Pernah, padahal tuh giliran ulun tuh. Guru kada usah datang. Ada guru nih. Diam ai ulun. Oh, iya kah? Bulik ai. Bisa. Berat. Sampai disambat tuh di Belitan situ. Belitra, Belitan ya, Belitra, Belitra. Ngalih ja mangaji mun kaanuman nih. Ya kan, kaanuman. Cari guru tuha ai situ. Kaya ini aja nah. Mun urang lah harus baguru lawan guru tuha, guru nang tuha. Anu jar, banyak makan uyah sudah. Pian ke dokter, harus ke dokter tuha. Kayapa? Ulun melihat dokter penyakit dalam, ternyata dokter Ruli itu anum banar urangnya. Ke dokter mau aja dokter anum. Ah, ini bidangnya, dokter Ruli itu anum urangnya. Berapa umurnya ngini? Anumnya urangnya. Ada tuh dokter ahli bedah keluarga ulun, dia jadi direktur Rumah Sakit Pembelah Batung Amuntai. Dokter Suhaili ngarannya. Bedah, kuliah di Malang, ahli bedah. Beruku, dokter ini beruku kah? Ikam nih lah guru dokter apa maka beruku? Aku stres ja pasien banyak matian ja, aku bedah ja. Nah, iya am. Bawa mengaji dokternya sambil stres muka itu. Dokter dia boleh stres. Beruku juga urang, jangan beruku dokter tuh. Sampai tuh, anu jar, kada tapi buntu utaknya bila kada beruku jar. Nah, nah. Lihat. Kayapa? Berat kada? Sambatan urang. Diancam urang mati su'ul khatimah. Kualat. Ah, kada kawa hilang pina apa kah? Padahal ulun ni mudah mahilangakan, kai. Doakan ja mudahan cepat hilang. Amin. Nah, ayo nih kitab kita nih maanu banar lah. Ulun nih jahat ya Allah, pian tetap baik lawan ulun. Maka itu tuh masalahnya. Jika menyatakan kelebihan ibadah daripada ulun, ulun dianggap urang bagus beribadah, maka dengan semata-mata karunia Engkau jua, ulun kada merasa baik ulun kawa beribadah, pian jua nang memberikan karunia, nikmat ngarannya, karunia itu pemberian nang baik. Allah menggerakkan hati pian datang, Allah menggerakkan hati ulun datang, kita bertemu karena Allah. Mudahan kita takumpulan. Amin. Nah, itu aja lagi. Dan bagi Engkau minnah Atasku tuh tulisi minah lah. Minah tuh nikmat. Pian tuh menyiapkan nikmat lawan ulun. Ulun beribadah ni karena nikmat pian, bukan ulun beribadah karena ibadah ulun. Jakanya kada pian nang memberikan nikmat, ulun kada kawa beribadah. Nang menggerakakan ulun beribadah siapa? Masya Allah. Ayo nang hadir-hadir. Nang menyuruh sembahyang siapa? Allah. Nang menggerakakan jadi kita kawa sembahyang siapa? Allah. Nang menolongi kita membaca bacaan dalam sembahyang siapa? Allah. Nang memberi pahala siapa? Allah. Piannya adalah pakir semuanya. Masya Allah. Nah, apabila kawa nang kaya ini di hati, kada gila hormat. Nah, bilanya kawa di hati kaya ini, kada gila hormat lagi. Dan jika aku nyatakan kejahatan daripadaku, mun ulun ni nyata pang banyak jahat ya Allah, maka dengan adil engkau dan bagi engkau hujah atasku, pian kawa menyalahkan ulun ya Allah, karena ulun ni jahat. Tapi pian ni baik. Nah, nang kaya doa Abu Nawas nih. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Wahai Tuhanku, ulun kada pantas menjadi penghuni surga Firdaus. Wala aqwa ala naril jahimi. Dan ulun kada sanggup jua masuk neraka jahim. Fahabli taubata waghfir dzunubi. Berikan aja lawan ulun nih, terimakan taubat ulun dan ampuni dosa ulun. Itu aja permintaan. Masuk surga kada pantas, masuk neraka kada sanggup. Umak nang ini Abu Nawas. Kaya apa? Minta pian ampuniakan ulun ja, terima taubat ulun. Fa innaka ghafiruz dzambil azimi, karena pian maha apa pengampunan dosa nang besar-besar. Ulun kada pantas masuk surga, kada sanggup masuk neraka. Satu ja permintaan, tarima taubat ulun, ampuni dosa ulun. Mun nang ngintu nang dipinta, ka mana masuk? Masya Allah, rayuannya hebat. Kadada anak buah, masukakan ulun ka surga. Apabila kada memasukkan, berilaan ulun. Nah. Apalagi keluarga yang menyalahkan Allah Ta'ala, maganya kadada. Apalagi pengajian kita subuh tadi, nikmatnya lah larangan Allah tuh nikmat ditinggalkan. Perintah Allah tuh nikmat dikerjakan. Aduh. Dikit lagi nah, keasikan nih. Nah, napa lagi? Hai Tuhanku, betapa Engkau wakilkan akan daku bagi seseorang yang lain daripada Engkau. Nah, wakilkan tuh bisa maknanya menolongi karena teman kita jadi baik, badangsanakan, bakaluargaan. Nah, itu tuh masuk tuh. Mungkin pian kanda ka Haji Imul memberikan pandangan, ulun tegar pulang hati. Bisa malah, ya bisa itu. Atau misalnya nih pian ayahanda Pak Haji Rojali, pian jua memberikan pandangan, pemasukan supaya ulun kaya ini, kaya ini, ulun memberi pendapat pang guru ai. Di ketika debat nih, pian nang banyak memberikan pandangan, nang debat di Megaria situ. Ham. Pian pulang memberikan pandangan, Bapak Rojali. Berarti pian ini sayang lawan ulun. Ya takanya Guru Din tu kaya apa lagi ja. Uma kada sayang pian. Mungkin Jamal memberikan pandangan, Faisal bisa jua, Wahyu, Hairul mengawani membuatkan kitab ke wali kota situ. Mungkin nah Ka Haji Musa keluarga nih ada yang hadir memberikan pandangan, ini grup yang kedua nih rame. Nah, apa ulun nih, lemah jua ulun nih. Ulun nih manusia jua. Jakanya kada bubuhan pian-pian nih, aduh. Kadang-kadang di grup kita Ka Haji Mahdi nih men-share, tetawa ulun, lucu jua ulun ini. Ham. Pina mahalabiu ada ja jua. Ham. Anak tuh Ka Haji Rahman kan menjual kisah sandal tapahurup. Nah, ham. Rame jua. Hanya darah tuh kadang-kadang kada mau tinggi pian. Nah, nyetir kada besandal. Oh, Ka Haji Rahman. Nah, ham. Maling mambil berkat kalau. Ham. Bisa. Am kaya apa, Mal? Bisa. Ada Jainal, nah Jainal. Abahnya tuh di Guntung Luas itu Jainal ai. Dalam keadaan sidin nuntut ilmu yuk. Hebat Jainal ai abahmu tuh. Man mata wa fi halah syahid. Siapa yang meninggal dalam keadaan nuntut ilmu mati syahid. Ayo, kawani lah kita berdua, mudahan aku kaya Abah Jainal kena. Nyusul ha pian situ, kaina aja. Nah, Jainal, luar biasa Jainal lah. Itu nikmat nang Allah berikan. Dan sanya engkau wakil bagiku, pian ya Allah nang ulun serahkan lawan pian ya. Nah, wakil tuh ulun menyerahkan ke pian semua kebaikan yang pian berikan ke ulun ya Allah. Ulun ini kada baik, ulun ini jahat, ulun ini banyak dosa ya Allah. Tapi pian tetap sayang lawan ulun. Nah, itu. Hanya bahasa kasarnya, ulun ini dasar kurang bersyukur ya Allah lawan pian. Wah, bisa tetitik banyu mata. Kena ulun melihat ini, ulun apa ngarannya tuh, ulun disusun dulu. Ulun ada diberi Guru Sukri munajat ini, disusun oleh Guru Sukri. Nah, kawa ngintu dibaca. Nah, di dalam doa kah ada munajat Ibnu Athaillah As-Sakandari, ada. Bila sudah dapat kena di anu ai, nah, dicetak. Karena mata rantainya ada. Nah, insya Allah tamat kitab ini munajatnya keluar. Nah, nyaman. Insya Allah munajat tuh rasa berdialog. Kita merasa berdialog dengan Allah. Tapi ingat, belajaran tauhid, jangan merasa Allah di hadapan kita. Berbahaya pulang. Munajat itu rasa-rasa kita menghadap Allah. Kitanya membayangakan kita rasa-rasa menghadap Allah. Jangan kita merasa Allah di hadapan kita. Bertempat pulang Allah Ta'ala. Ham, kada, itu ngarannya munajat. Munajat tuh, ini kan gaya berdialog nih. Doa gaya berdialog. Berdialog tuh kita merasa menghadap Allah. Jangan kita merasa Allah menghadapi kita. Bah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau ya Allah ulun menyembah, kepada Engkau ya Allah ulun meminta tolong. Engkau tuh ada kada? Ada kada? Ada kalo. Tapi kalau kita kan kalimat Engkau berhadapan. Tapi kalau lawan Allah, kitanya nang menghadap. Tapi guru, kalau kita menghadap, pasti ada yang kita hadapi. Nah, itu manusia. Menyamaakan pulang lawan makhluk, berbahaya pulang. Nah, mun kadada modal tauhid, keluarga bahaya banar. Nah, Mal, kaya apa, Mal? Awal lah. Pian sembahyang. Rasa-rasa di hadapan Ka'bah, kawa kada? Nah, itu tuh jua. Adalah Ka'bah di hadapan pian. Tapi kai kawa membayangkan karena Ka'bah tuh bebenda. Nah, kada kawa didustai. Itu luar biasa. Nah, ini nih yang penting lawan kita, kita nah hadir. Serahkan ke Allah ai. Karena Allah Ta'ala tuh bahwasanya Engkau wakil bagiku. Nah, kita hanya sering-sering penyerahan diri ke Allah, serahkan ke Allah aja sudah. Kita kada tahu lagi kaya apa kah. Karena ulun dinasihati oleh guru ulun, kaya apa guru masalah kualat? Inya kah Tuhan? Oh, inya kah Allah Ta'ala? Nggih, nggih, nggih. Sampai ke itu paguruan. Ham, nyaman kalau kita nih mulai ada tempat curhat, nyaman. Ada balulucuan, nyaman. Nah, insya Allah pina tatawa tarus bila mahati grup. Nah, semuanya keberkahan kakawanan jua. Dan betapa aku duka cita dengan sesuatu yang jadi binasa atasku. Kayapa ulun handak sedih? Mun pian nang kaya ini luar biasa lawan ulun. Nah, ham. Yang penting happy sekalinya. Ya Allah. Dan bermula Engkau yang menolongi bagiku. Wallahu a'lam. Nah, sadang sudah jamnya. Mudahan apa yang kita baca tadi dari munajat Ibnu Athaillah As-Sakandari bisa kita lakukan. Hanya tabilanya ada tulisan "Wahai Tuhanku", berarti koma toh. Insya Allah kita sambung lagi setengah bulan ke depan. Mudahan sehat, panjang umur, kabul hajat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma, wa la taj'al Allahumma fina wa la ma'ana wa la hawla mahrum wa la mahzuma, wa la an babika matruda bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu Qayyum. Nas'aluka bijahi man indaka jah an tarzuqana wal jami'il hadirin wal hadirat min ikhwanil muslimin sihhatan afiyah, wassalama fid dini wad dunya wal akhirah, wassalama fid dini wad dunya wal akhirah, wassalama fid dini wad dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Na minkum taqabbal ya karim. Masya Allah.